Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Ama suwa ama llulla ama qhilla ama tallatanchikpa uqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaqalla kaynata chayakamuchkanchik rimarininchik nisqan programallanchikwan kunan iskay punchaw agosto killapi wawqillaykuna pallaykuna qanchikpas apurawllama 8 horas 43 pata chayllanpiña ratuchalla. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna inaman demoraykamunchik riki. Mana 8 en punto lluqsiykamuyta atinchikchu. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna, kunan apurawman willakuykunaman yaykullasunchik. A ver, ima willakuykunas kunan punchawpaq astawanqa riki kay inteligencia artificial nisqanmanta rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay inteligencia artificial yachasqanchik hina riki qayna wata en realidad 2022. En 2022 watapi rikurimurqa. Chayta qhawasunchik anki willarqaykichikña, pero igual qunqay sunqu kanchik, pero yapachaykamusqa riki. Kay inteligencia artificial nisqantaqa unayñam llamkarqaku. Pero ichaqa pakan pakanlla, o sea, ñuqanchikmanta pakasqaya científico pura, chay laboratorio nisqallanpiya llamkarqaku, kikinku puralla, chaya pakan pakanlla nichkani. Claro, cualquier estudiante de ingeniería, de sistemas, waliqkunaqa hapipaspanku estudiaqkuya librokunapi, tanto internetpi, pero solamente paykunallapaq riki karqa, ya, mana lliwpaqchu, ya. Incluso publicacionkuna karqa, ñam kachkanña, runa hinam chay portakun, piensan, etcétera, etcétera, rimarqakuña. Pero kay diciembre killapi kay 2022 watapi, mana 2023, 2023 watapi rikuriykamun kay inteligencia artificial wawqichalay panchalay. 2022 allimaw 2022 watapi. Hinaspan riki según avanzasqanman hina chay inteligencia artificial mastaña riki avanzarun. Chaypiqa kay diciembre killapiqa publicasqa karqa y utilizananchikpaqña riki wawqillaykuna chay inteligencia artificial. Nichkarqanchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay inteligencia artificial más veces como IA rikuriykamun kay internet nisqanpi. Bien, kaynataraqmi allichaykullachkanchik kay publicacionninchiktaraq. Bien, ahora sí. Ahora sí, wawqichallaykuna, panichallaykuna riki. Rimarisunchik. Bien, historiata riki qhawarisunchik. Kay inteligencia artificialqa rikurirqa desde kay computadorakuna rikurisqanmantam. Ya. Chay ciencia de la computación nisqan rikurimurqa, porque punta abuelokunapa tiemponpiqa manam karqachu kay computadorakuna, ni celular, ni televisión chaykunapas. Pero ichaqa ciencia avanzari poco a poco hasta kunanpaq apurawllaman cienciaqa imaynanchik purikuchkanpas. Entonces rikurimurqa chay computadora chayñataq riki combinación algorítmicas chaykuna rikaw. Entonces chaymanta ña maquinakunata riki simplemente kamaykachiq kanki botonchakuna ñupuykuspa, a ver, sumaya. riki sumaykuq riki platochallaña manaña runa hinañachu riki escribes 2 por 2, 4, manaña sino yupaykunki tik tik ya hasta automático resultado riki lluqsimuq riki. Y chaymantañataq riki kay Segunda Guerra Mundial nisqanpi rikurimurqa chay más maquinakuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayqa riki más sasachakunataña chay combinaciones algorítmicas nisqankunataña ruraq riki, como kay reconocimiento de voz, aprendizaje de ajedrez, teoremas gramaticales, poesía, diagnóstico chaykunataña ruramurqaña riki poco a poco, pero mana kunan hinachu, sino simplemente ñupuq kanki riki, o sea chay ñitiq kanki teclakunata escribiq kanki chayllata riki respondemuq riki, respondella respondeq riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunanñataq chay redes neuronales nisqanta, o sea runapa hina, runapa umachanpi achkallay achka waranqantin waranqantin neuronakuna kan. Kay computadorpaq riki aslla karqa, kunanqa masta viajachinku chay redes neuronales nisqanta. Chaykunapi riki cada uno solucionachkanku problemakunata runapa uman hinaña, miles de redes neuronales chayna chay inteligencia artificial llamkamuchkan. Runapa umanpi chay achkallay achka neuronakuna anchayna riki redes neuronales nisqan sutiyuq kay computador ukupi kachkan. Mana ñuqanchik computador, sino queqa especial computadorakunaya kachkan. Kay computador celularninchikqa riki chay aplicativos o base de datos chayllatañam utilizan, utilizan riki. Chay aplicativokunaqa riki taksakunalla chayta descargaykun chaytakama utilizawaq riki. Pero chay umanqa maypitaq kachkan, chay uman kachkan riki huk machullay machu localkunapi riki achkallay achka computadorakuna wawqillaykuna panichallaykuna riki aw chayna qallarin. Hinaspataq kunanqa kachkanña asistentes asistentes virtuales o artificiales nisqankuna. Pero mana chay asistentes virtuales artificiales nisqanmanta ñuqaqa riki pantachkanchik riki aw. Qayna wata diciembre killapi 2023 pim rikuriykamurqa por primera vez de uso público, o sea lliw runa utilizananpaq. Ya lliw runa utilizananpaq. Y chaymantam kunanqa kamaqa nawan qallarirqa riki seguramente 1 y 2 chayqa laboratoriollapi karqa riki, 3ta wischuykamurqaku. Versión 3. Chaymanta versión 4 ratuchalla killallanman y chayna iskay killallanman versión 5 chaynataña rikurimuyta qallakuykurqa riki aw. Entonces chay maquinakuna wawqillaykuna pallaykuna runapa uman hina llamkaq, pero mana kunanqa kunanqa kunan nichkani kunan runawan igualraqchu, manaraq chay capacidad creativa nisqan kanraqchu. Ñuqanchikqa riki a ver piensaykuspa wasita kaypi ruwayta munani, a ver imaynata ruway, mana. Sino chay maquinakunaqa kamachinki riki aw, y kamachisqaykiman hinalla riki kamachisqaykiman hinalla chayta riki a ver dibujapuwaya mapachata, mapachata dibujapuway, planota, planota, kayta ruwapuway chayllata riki aw, mana kikillanmantaqa munachkasqanki kayta ruwarapusaykiya, mana mana chaykunaqa kanchu riki aw, sino kamachiptillayki riki ruran. Pero nichkankum kay inteligencia artificial nisqanqa hamuq watakunapiqa kikillanñaq ruranqa, qhawaykusunki hinaspallañas kay runaqa mikunayachkasqa mikuyta yanurapusqa aparamusunki. Imaynan warmichayki riki aw, bueno uran chayamutin bueno yanurapusaq ya yarqachkanchik nispa yanupusunki. Pero kunan kan maquinakuna yanukuqkuna kachkanmi, robotkuna, manara kay Perú suyupiqa sino wak Estados Unidos chaypi wakiq localkunapi y principalmente China, Japón y Corea del Sur chaypi kachkan chay robotkuna riki aw. Chayta rantispa kunan rantiwaqmi, munaspaykiqa rantiwaqmi, solo que mana riki munanchikchu rantiyta, pero tiempo hamusqanwan rantisunchik riki aw. Entonces kamaykachinki hinaptinqa ruranqa, yarqarusun hinaptinqa a ver robot yanupuway nispa kamachiptiykiqa yanupusunki riki aw. Pero chay kamachiptillayki riki aw. Robot pichay wasita niptin pichapusunki riki. Pero hamunqas punchawkuna ma runata qhawaykuspallan o kikillankumantaña, bueno, kaytay rurarusaq, waktay rurarusaq nispa runa hina ruranqa nichkanku ma. Kay inteligencia artificial riki runapa ruraynintas gananqa nichkanku rikaw. Va a querer percibir, razonar, aprender, resolver, chaynakunatas ruranqa rikaw. Ya, bien, kunanqa kay kamachinki qillqaspayki utaq rimaspayki y chayna riki aw kay inteligencia artificial llamkan. Pero kunanqa kay inteligencia artificial kachkanña riki como ayuda kay internetpi riki runakuna utilizananpaq, wakiq gratis, wakiq pagasqa riki aw. Pagachaykunki hinaptinqa ya este chay empresakuna riki kichaykusunki punkunta hinaptinqa riki pagasqaykimi hina imatapas rurakunki riki, pero según imapaqpas chay sistema inteligencia artificial kama este utilizasqaman hina nisunchik ya achka casi inteligencia artificialkuna rikunan kachkan rikaw. Wakiqmi dibujaq, wakiqmi plano qillqaq, wakiqmi rimaq, wakiqmi qillqaqlla, wakiqmi este diversas funciones, grabaq, videokuna ruraq, en fin, rikaw. Un montón de inteligencia artificial kakuchkan. Ñuqaq riqsirqani yaqa 50 hinalla, 20 hinalla, chaymantaqa sapa semana huk huk huk, no sé kunanqa hayka inteligencia o aplicativos de utilizados con inteligencia artificial rikurikurunpas. Ya, por ejemplo, salud rikaw qhawaykusunki utaq chay nachankuna kan chay sensores nisqankuna chayllawan riki yachanman imawan unqusqaykitapas. Pero imaynata yacharunqa pitaq chayta? Pero chayqa riki puntamanta chay análisis-kuna, llapa chay certificados médicos, expedientes, y llapachan chaykunata riki churarunku chay maquinapi umachanman riki. Hinaspa simplemente diagnosticananpaq chayllata maskayku. A ver, kay runa kaynawan unqusqa, a ver, maskachaykus, allá, qamqa kaywanmi kachkanki nispa riki, mejor que médico nichkanku riki. Asistentes virtuales, asistentes virtualesqa como kachkan riki kay Alexa, huk robotmi kan internetman churaykusqa Alexa sutiyuq, chayqa imapas kamachisqaykita ruran, ya. Musicata churapuway, música churaykapusunki. Taki, takinqa. Este, huk poemata rimamuy, poemata rimapusunki. Utaq riki televisionta prendi, televisionta prendenqa. Wak televisionta apagay, apaganqa, pero brazon kanchu? Mana. Chakin kanchu? Wakiqpaqqa kan ruedachan, chay ruedachanwan purichan riki. Pero kanman robotkuna chakiyuqkunaña, brazoyuqkunaña kunanqa. Pero kay Alexamanta rimachkanchik ya. Chay Alexaqa chayna conectasqa kachkan a través del internet de las cosas nisqantakama riki. Chay computadora, chay televisión, chay radio, chaykuna riki conectasqa kachkan chay Alexaman riki. Chaynapi chay Alexaqa simplemente kay cablellanta utaq kay wifi nisqallanta chay maquinakunata manejan riki. Asistente Google, asistente Siri chaykuna kan traductores qamqa. Kunanqa manaña necesitanñachu riki estudio de idiomas aw. Imatapas traduciyta munanki quichuamanta Españaman, Españamanta quichuaman, hay traductores quechua español, español quechua. Inglesman traduciyta munan Japón, chinoman, ima idiomakunaman ya traduciykapusunki ima rimaymanpas. Googlellapi chayaq kachkan fácil chay. ¿Ah? Un montón de idiomas kakuchkan riki. Chaynata riki traductor Google, DeepL, sistemas recomendación chaykuna, chay como traductorkunaqa Google y DeepL riki. Sistemas de recomendación, plataformas digitales, por ejemplo, YouTube kunanqa llamkan kay inteligencia artificialwanña, puntataq mana chaynawanchu llamkarqa, simplemente videollata qispichiq kanki imaynam este videoykikuna kakun archivoykikuna USB pipas o cassette pipas imapipas ay chayllata maskaq riki hinaspa churaq riki. Kunanqa inteligencia artificialwanñam llamkan YouTube más aplicativo unos imankunanchik kakunpas riki, pero chaykunata mana utilizanchikchu porque pero unaspaq utilizawaq ya. Motores de ajedrez, ajedreztapas pukllaman, porque chay ajedrez pukllayqa sasa sasam wawqillaykuna pallaykuna rikaw, hasta runapaqpas ñuqallaypas sasa sasa pukllani yachachkaspapas rikaw. Chaynataq wakiqkunapas kachkan rikaw, y más riqsisqa kachkan como Chat GPT. Chat GPT nisqantaqa computadoraykiman o celularnikiman bajachaykunki, hinaptinqa qillqaspapas o kayna rimaspapas kamachiptikim ruwapusunki. Por ejemplo, chay Chat GPTqa llumpa llumpay allin estudiantekunapaq, amawtakunapaq, abogadokunapaq, porque chaypiqa leyta riki facilta tarikun, qhawaykun, pero ichaqa a vecesqa pantachanmi chay conceptos nisqanpi, porque mana runa hinachu rikaw. Simplemente chay base de datos nispan sutinchanchik, chay imanpas llapa chay ukunpi kaqkunata, eso se llama base de datos, chayllata maskaykun y chayllawanmi contestasunki, y chayman hinallam contestasunki. Chaypi nichkan imayna imayna ruwanapaqpas, chayllamantam contestasunki. Hinaptinqa a veces base de datos mana completochu huk iskay temakunapi, hinaptinqa bueno, huk manchakunata contestasunki que mana terminonpichu, único chayllamanta rikaw estudiante kaspaqa o amawta profesor ima kaspapas chayllamanta cuidakunanchik rikaw. Qunqayta apurawpiqa copy paste ya copiarunki chayllata imam kaqta, hinaptinqa tikranpapas karunmanmi rikaw. Solo eso. Chaynataq kachkantaq, por ejemplo, dibujanaykipaq Midjourney, DALL-E, Leonardo, chaykuna rikaw, y chaynataq riki kachkantaq vehículos autónomos kunanqa, Tesla Autopilot. Kachkan chay máquina Estados Unidospim chay Tesla nisqanpim chay Elon Musk chaypa carronkuna mana choferniyuq, mana necesitanñachu choferta. Qamqa kamayllaña kamachinki, kaymanmi wakmanmi riyta munani, imatam utilizan chay Google Map nisqallanta, chaypi direccionkunata maskaykun, chayllawan rin maymanpas kamachisqaykiman, ya. Utaq qayanki, hinaptinqa hasta taxis autónomos chay huk law llaqtakunapiqa chay taxis autónomos kachkan, manaña choferniyuq. Qayaykunki, markaykunki, a ver, necesitachkani taxita, ya pasamunqa, huqariykusunki, na tal lugarmanmi riyta munani, aparusunki, ya, tukurun chay. Como cualquier taxi, pagaykunki a través de tarjeta, a través de Yape, Plin, chayninkunata pagaykunki, rikaw. Y chay kachkanña, manaraq kay Perú suyupiqa pipas rantinraqchu chaykunata, pero huk lawkunapiqa ña utilizachkankuña chay autos autónomos, incluso China, Corea del Sur y Japón chaykunapipas kachkanñam chay autónomos carrokuna riki. Chayqa manan chofer necesitanñachu, como manan choferta necesitanñachu, manaña pagankiñachu riki choferta. Nisunchik ya taxi manan choferniyuq kanqa, hinaptinqa simplemente chay servicio hayka cuestan menos rikaw, menos de la mitad, porque a veces choferpas ganaytami munan rikaw. Choferpas ganayta munan, hinaptinqa riki maschata riki cuestan rikaw carrerakunapas. Bien, chaykuna riki wawqillaykuna panikuna usos de la inteligencia artificial kachkan rikaw. Pero ichaqa kay inteligencia artificial se llumpa llumpay apurawman puririchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Como llumpa llumpay apurawman puririn, hinaptinqa ima pasarukun? Pasarukun de que munasqantaña rurayta munachkan rikaw chay inteligencia artificial ruraqkuna. Y chay inteligencia artificialkunapas kunanqa munasqantaña rurayta munanku rikaw. Entonces necesario regular, ya yachasqanchik hina kay Perupi aw todo ley riki imapaqpa riki, ay mundopipas leykuna riki, hinaptinsi kunanqa leyta ruwarunkuña, justo chaymi chay temanchik principal kaypiqa leyta. Leyta ruwarunkuña y chay inteligencia artificial portakunanpaq riki aw, ama chayta llumpayta pasarunanpaq riki aw. Maypim chay primer ley qispiramun, porque chay leytaqa riki a nivel mundial kamachinqaku riki aw, chaypaqmi chay hatun chay globalización utaq chay nuevo orden mundial nisqan hamukuchkan riki aw. Entonces Unión Europeapim wawqillaykuna pallaykuna ña leyta riki ruwaramunkuña, ley que regula la inteligencia artificial nisqanta. Y justo haykapi lluqsiykamun qayna punchawlla wawqillaykuna panichallaykuna quni qunichalla. Qayna punchaw hurquykamunku ley de que regula la inteligencia artificial. Chaypi nichkan allinmi chay innovación tecnológica, pero ichaqa rurayninkunataya tumpata bajachaykusunchik. Amaya runa ganaruq hinaqa kachunchu, sino runapa serviq servichikunanpaq, runapaq servinanpaq, chaypaqya kachun kay inteligencia artificial. Porque sichum runata ganarunqa hinaspaqa imam rikurirunqa, paykunaña taytacha mamacha hinaña rikurirunqa hinaspaqa runataqa riki sarukuykunqa kay inteligencia artificial. Inteligencia artificial esclavonña kasunchik, inteligencia artificialña kamachiwasunchik, hasta chaykamapas chayaruswanmi nispa nichkanku. Pero amaraq chay pasakuruchkaptin mejor controlaykusunchik, amaya runataq ganaruchunchu, chay urayllapi kachun runa llamkachikunanpaq y runa servikunanpaq, chaypaqya kachun nispa riki wawqillaykuna pallaykuna, porque kay inteligencia artificial wakiq yachaqkunapa como Elon Musk chaynallataq chay tayta huknin dueño de Microsoft, paykuna ninku riki, chayqa llumpa llumpay grave. Inteligencia artificial dueñoruspaq munasqanta rurayta qallakuykuspaqa hasta runatapas ratuchallam tukurunman chay inteligencia artificialqa. Chay bombakuna kachkan riki, gobiernokuna bombankuna balankuna chaytam lliw kachaykarispan runataqa lliw destruirunman hinaspa paykunallaña existinman nispa ninku. Ama chaykuna pasakuna mejor hay que controlar. ¿Ah? Incluso kaypi kachkan hay abuso de poder de Ursula von der Leyen, presidente de Comisión Europea, nispa nichkanku. La red social X. Hoy entra en vigor la ley inteligencia artificial. Se trata de un marco pionero en Europa para una innovación segura. Chay nichkan riki, controlasqa kachun chay inteligencia artificial ama runata ganarunanpaq. Chaynapi kaywanqa runata waqaychasunchik, runa punta kanqa, inteligencia artificialñataq runa servichikunanpaq kanqa. Allinmá chay inteligencia artificialta utilizachunku llapa empresakuna, llapa runakuna, imapaqpas, imapaqpas, pero ichaqa runa yanapananpaq nispas wawqillaykuna paykuna chay hatun leyta ruwaykamullanku chay inteligencia artificialpaq. Chaykaman chaykaman chayachkanchik. Aw. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna chay inteligencia artificialmanta rimaykullanchik. Ya kunanñataq ya rimarisunchik. Hinalla chay Venezuelamanta, imaynanpi llumpay Venezuelamanta rimay, porque sasachakuykuna kasqanraykumiki y Perú suyunchiktapas afectanqamiki. Puntata afectarqa chaqay waranqantin waranqantin Venezuelakuna chayamun kay Perú suyunchikman, hinaspa incluso chay mana allin Venezuelakuna chayaramuspaqa llumpay chaqwata ruwaruwanchik riki, llumpay chay sicariato wañuchina kunankamapas chayta mas puntachaman rimarisunchik. Y chayna karun riki, afectaruwanchik riki, trabajokunatapas kitaparuwanchik, en fin riki, venezolanokuna purikunku riki sapa llaqtapiña rikurikururqa riki, kunanqa chaykuna tumpa controlaykusqa kachkan, pero nichkanku hasta chaymantapas masraqmi kunan karunqa nispanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Waranqantin waranqantin venezolanokunas kaqlla ripuyta qallaykunqaku y mayman ripunqaku kay Perú, Ecuador, Chile chaykunaman, kay Estados Unidospa kamachisqan llaqtakunaman, porque Estados Unidos kamachisqanmi kay llaqta riki. Mientras Bolivia, Boliviam rinqa, lliw llaqtaman rinqa riki, lliw llaqtaman rinqaku riki, pero mastaqa que Estados Unidos kamachisqan llaqtakuna riki apoyanqa. Chayna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kaqayriki incluso OEA nichkan riki, tayta Madurota ya watuchasunchik nispas rimarin chay OEApi kay wiraqucha riki wawqillaykuna pallaykuna Luis Almagro, secretario general de la OEA. Chaskiykunsi huk solicitudta orden de arresto Nicolás Maduro, pero mana llaqtanpiq pima arrestarunqa hina arrestarunqa, o sea, pima presucharunqa nisun chay más entendible, ¿no? Pima presucharunqa hina kikinpa nallan gobiernollan, pero kikintaq gobiernopi kachkan, imaynam kikillanqa mandakunqaqa presuchakunanpaq, es difícil, ¿no? Icha guardiankunachu, guardiankunapas riki Maduropam kamachikuyninpi hinaspa imaynatataq hina llaqtanpiqa presuchanqaku. Pero ichaqa chayqa imapaq servikunqa mana pay atinqachu namanta Venezuelamanta lluqsiyta, pero manami lluqsinchu payqa Venezuelamanta, prohibisqami kachkan lluqsiypi chay sanciones nisqankunawan. Payqa Venezuelallapi llaqtallanpi tiyakunqa, chayllamanta kamachinqa. Y en fin, ima ruraypas wakllamanta kanqa riki aw. Chayta ruran hinaptinqa chay kamachikuyqa mana valinchu, porque manam primera vezchu kay arresto de Nicolás Maduro, orden captura, incluso recompensakunatapas Estados Unidosqa pasaq watapi chay Guaidota presidente churakuykuspaqa narqaku recompensa por Maduro, por su ministro tal, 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 tantos millones nisparaqmi riki aw. Icha chaynapi hina llaqtamasillanku qullqirayku Madurota wañuchispankupas utaq presochaspankupas utaq wataspankupas ichapas entregaykullawaswanchik nispa riki, pero paymiki gobierno riki kachkan riki servicio inteligencia hina paypa kamachisqan riki. Entonces imaynatam algo absurdo kaykuna wawqillaykuna, pero ichaqa piensankuchiki lluqsirullanmanpas Venezuelamanta huk lawman nisunchik Ecuadorman, Peruman, chaypi hapirunqaku anchayqa kanmanmi. Pero upa sunsuchaqchuma kachkan tayta Maduro riki aw, wak llaqtapiqa hapiruwanman watucharuman, chaynaqa mana risaqchu nispami mana rinqachu. Ay chaynakuna wawqillaykuna pallaykuna kachkan riki aw, OEAmanta kamachikuy, incluso ONUmanpas chaynata nichkanku, chaymanpas chayachichkanku denunciata chay opositorkunaya, opositor Estados Unidos paykunaya ruwachkan. Opositorqa pitaq chay chay derecha castamantaya kay Keiko hina chayna castakunaya. Entonces chay paykuna mañachkanku hasta Corte Penal Internacional amaña may llaqtamanpas rinanpaq riki aw. Pero chaypas yanqa upa ruwaya riki aw. Acaso Maduro chayna karuptinqa rirunqachu nisunchik Españata, rirunqachu Alemaniata, kaqay hamuchkani kaypi reunikunanchikpaq chaypi mana cuenta hukuqllata presochanankupaq. No pues, eso también es algo absurdo wawqillaykuna pallaykuna. Rispaqa rinqa chay países amigos nisqallanmanmi. Amigochankunaqa entreganqachun, por ejemplo, Rusia invitachkanña tayta Madurota, Rusia hamuyá kaypiya riki parlarisun imallatapas nispa invitarun, hinaptin avionpi tiyaykunqa avión extranjero nisqanpi, chay aviontaqa imaynatam bajarachinqaku, Rusiaman aparunqa, chaypi parlarinqa como Putinwan, chaymanta kutikamunqa riki aw. Entonces chaypas mana valeq riki. Claro, aeropuerto, aeropuerto nisunchik primero Mexicoman, Mexicomanta Estados Unidosman, Estados Unidosmantaña Europaman, Europamantaña naman Rusiaman, anchaypi suceqa riki aw. Chay llaqta chayasqanpi chay aeropuertopi watucharullanmankupas riki aw. Bueno, ichapas imaynapas qunqaytapas chay Maduro huk lawman llaqtaman richkaspa tiyaramunmanpas hinaptin ahí mismo watuchananchikpaq nispachiki aw. Chaynata riki chay tayta Almagro riki kamachikun. Mana chayllachu astawanqa nichkantaq riki aw, según BTV nisqan canal estatal chay kachkan riki Venezuelapi, Venezuela TV ninanchik wak, nin riki Estados Unidos sinqaykita hurquy llaqtaymanta. O sea, mistirimaypi niyki, saca tus narices de Venezuela. Chay riki aw, llaqtaymanta sinqaykita hurquy. A veces chay rimaykuna kan riki, tupachiymi chayqa riki aw. Imaynatama sinqanta hurqurunqaqa chiqap sinqantaqa manamiki. Pero chay riki son, es una alegoría riki aw. Entonces chayna kachkan. Entonces Estados Unidosta ña Maduro mana kasuspan ña rimarunña riki, manam qamta kasuykiman antes kay Venezuelamanta ripuy, ama qhawawaychu ninanmiki chay, ama muskuwaychu, ama qhawawaychu ninanmiki chay riki aw. Mientras Antony Blinken nin riki aw, kachkanmi prueba, chay oposicionmi ganarqaqa, chay Edmundo Gonzalezmi ganarunqa, paymi el verdadero ganador de estas elecciones nispa riki aw. Nichkanku chay fraude fraudeta qallaykunku hina chay elección punchawllan kamas chay elección tukurun hinaptillanmi boca de urna este tayta Edmundo González ganaron más de 60%, Maduro solamente 30%, 30 y picos por ciento. Tiene que chay boca de urnata publicarunku, pero a propósito chayta publicarqaku riki, qunqaytapas kaypas imapas pasakurunqa hinaptinqa kaynananchikpaq waknanchikpaq qiwinanchikpaq nispa ninankupaq riki wawqillaykuna. Chaq boca de urnapi riki. Y kay Perú suyupi ñam pruebanchikña chay boca de urnaqa servikunchuqaya. A veces chay boca de urnaqa huknintam ganarachin, Y chiqap yupaypiqa huknintaq ganarunqa. Chay pasakurun Castillowan, chay pasakurun pasaq gobiernokunawanpas kay Perú suyupi. Entonces, chay yachaqkunaqa manam chay boca de urna servikunchu, pero chay boca de urnapima hapipakunku, hinaspa imaynama 60% mantaqa bajarunqa 40 kamaqa, 20 puntos, esa es mentira. Ganaron este chay tayta Edmundo Gonzalezmi, chay Maduroqa frauderonmi nis chaytaña qallakuykunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Nispa kunanqa rimakuchkanku fraude, fraude nispa. En realidadqa mana incluso 60% wan ganaron ninchu. Wakiqa exagerankuña chay rimayta hinaspa ninku hasta 80% wanmi ganaron chay oposicionqa Madurotaqa. Maduropaqa ni 20 manpas 20% manpas haypanchu. Hinaspan riki kunanqa chay frauderuspanmiki ganaronim nispa nichkan riki nispa riki. Kunanqa guerrata declaraykunku tayta Nicolás Madurota riki guerra informativa nisqanta. Chay llapa prensa mermelera, prensa chayotera, chay rimaytapas yachachkanchikña, chayqa mexicanomi chay rimayqa. Prensa corporativa, prensa vendida, chay grupo comercio kastankuna a nivel mundial kachkan huk grupokuna, chaykuna riki chay empresariokunapa radion, televisionnin, prensan, periodistankuna nispaqa riki. Ya, ñuqanchik Venezuelapi, Venezuelaman yaykuruspa llapa imankunas dueñoyananchikpa ya, señores, mis amigos, mis amigos ninchu, mis súbditos, peonniykuna, periodistakuna rimaychik kay Maduropa contranpi, perderonmi nispa, repetichik, repetichik, repetichik nispa, chaymi chay repetichkanku, perderon, perderonmi, boca de urnapiqa ganarqam, chay hukkunapiqa ganarqam, chay conteo rapidopipas ganarqa nispakuna riki. Pudo haber sido cierto, pudo haber sido mentira, pero mana mayqinpas demostrachkanchu chayta. Mana publicamunchu redesman imayna haykayna ganasqantapas. Único chay Anonymous nisqansi hakyaspan chayta publicamunman kasqa, pero ni ñuqa kunankama tarinichu. Ari chay Nicolás Maduropa contranpi rimaqkuna kaqaykachkan prueba, prueba, pero ima pruebata presentanku paykuna? Ha intervenido páginas web de Estados Unidos, Estados Unidos no, de Venezuela, ninma. Chay página web ninkunata Venezuelapata yaykuruspan chaypi riki controlachkan. Mana chayllachu, sino ha hackeado cientos de páginas del gobierno nispakuna publican. Kaqay, kaqay, kaqay. Y chayqa demostranchum Nicolás Maduro ganarusqanta o perderusqanta? Nada, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Página chayqa a propósito de chaykunata rimanku contrapi, ya. Imarayku wawqillaykuna pallaykuna, imarayku kunan yachasunchik. Según kay publicacionman hina, kaq kaypi kachkan rikaw estatista nisqan publicaykaramun, los países con mayor reserva de petróleo, pitaq wawqillaykuna pallaykuna, pitaq petróleo sapa, Venezuela con 304 volúmenes de petróleo, no sé, imaynata tupuswanpas, pero porcentajepi 18%. A nivel mundial kamanta rakirunku hinaptinsi 18 pues casi sapa pachak litromanta o galonmanta iskay chunka sapa pachakmanta 20 yaqa 20 Venezuelapa. Venezuelapi kakuchkan, o sea, primer lugar. Hatiqninpi kachkan kay sa niykaramun, a ver kay ukuchampi ima nichkantaq. Ah, ahí está. Ah. Kaypi sa nichkan chay paykunapa kachkan. Ah, Arabia Saudí, Arabia Saudí. Arabia Saudí kapun haykallam 289. Entonces, pim ganachkasqa? Venezuela, wawqillaykuna pallaykuna. Venezuelapis tanto, tanto petróleo kakun, ah. Sapa pachakmanta 18 nichkan. Mientras Arabia Saudí solamente este 298. Hayka menos, a ver, 98, 94 son 6, suqta punto menos. en un 17% porcentajenpiqa. Chaymanta Canadá, Canadapaqa menos de la mitad de Venezuela wawqillaykuna. Ni mitadmanpas haypan, solamente 168% Canadá. ¿Ah? Irak 158. ¿Ah? Chaymanta wak IQ nichkan wak llaqta, no sé, mayqinpas simbolochanchik kanpas. 145. Rusia alaba con petróleo, que Rusia ñuqapaq petróleo y kakun gasniy kakun nispa. Solamente 108%. Hinaptinqa Rusiataqa haykawanmi chay reserva petroleowanqa Venezuela ganasqa kimsa kutiwan wawqillaykuna panaykuna. Rusiapaq huk baldella, Venezuelapaqqa kimsa balde. Chaynataña nisunchik. Ganan riki, ya. Chaymanta hamuchkan riki Kuwait, chaymanta AE nin wakpas Arabiataqma. Y chayna wawqillaykuna panaykuna. Chaysi riki llapan tupuqa entre gas, condensado gas, líquido gas natural, petróleo crudo chaykuna rikaw. Entonces maypim petróleo kakuchkan Venezuelapi. Chaysi riki Venezuelata Estados Unidos munapayaspan chay fraude, fraude ganaron Edmundo nispa riki nichkan. Imarayku chay petroleonta riki sichum lograrunqa Madurota nisunchik ya harqurunqaku Edmundota churarunqa palacio hinaptin niykunqa señor Edmundo yanaparuyki Maduro harquypi yaqa kay harqurunchikña tayta Madurota kunanqa llapa petroleoykim ñuqaman pertenecewan niykunqaña riki wawqichallay panchallay. Llapachan chay riquezaykikunam pero mana de frentetachu apakunqa ya este es ya dueño pero no simplemente señor gobierno firmaykuyá ama llaqta runakuna cuenta qukunanpaq concesión, concesionta concesionaykuwaykuyá. Ya llapa llaqta engañananchikpaq ahí está tu centavito, unos cuantos centavitos chaqaya nispa Venezuelaman quykunqa hinaspa chayta qhawachinki llaqtaykiman kaqaya inversión hamukuchkan tanto qullqi ya ves Madurota harquruptinchik chayamuchkanña qullqi nispa llaqta runa engañananpaq wawqillaykuna panaykuna. Y kaykunata rimankuchu chay llapa prensa mermelera, chay llapa prensa corporativa, mana. Astawanqa ninku Maduro es este dictador, este fraudista, es un malo, malo, malo ninku rikaw. Pero mana chiqaptaqa rimankuchu, sino llullata rimanku riki wawqillaykuna panaykuna. Canadá solamente 10%, sapa pachakmanta chunka tupullas Canadapa petróleo. Y wakiqkunapapas Rusiapapas sapa pachakmanta suqtachalla tupu, suqtachalla wawqillaykuna panaykuna. Rusiapa suqtachalla. Sapa pachak kay mundopi sapa pachak balde utilizasqamanta suqtachallas Rusiapa. Y pero chay suqtachallawanpas Rusia como kikin manejan chay petroleonta Venezuela hina hinaspa qhari tukurunmiki chaqa chay petroleollawan gasllanwan hasta chay guerra Ucraniatapas sayarachin. Chay taxa as petroleochallanwan wawqillaykuna panaykuna. Y Venezuela con tanto petróleo 18%, mallay mama. Más bien tayta Maduro chiki chayta mana atichkanchu, aunque kunanqa lograrunqañam hinalla tiyaruspaqa chay BRICS nisqanwan nichkanku. Entonces chaqaya yacharunchik imaynanpim chay Elon Musk chay Maduropa contranpi riman. Porque chay carros Tesla nisqankuna utilizananpaq chay energía nisqanchik utilizananpaqmi llapa chay avionninkunapa chay aceitenpaq llapa grasanpaq tukuy chay gasolinankuna chaykunapaqmiki chay Venezuela petroleota munapayachkan. Kunanqa Argentinaman yaykurun hinaspa llapa litionta dueñoyakuchkanña hinaspa cuentowan riki no te preocupes satelitekunata regalamusayki llapa chay teléfono celular funcionananpaq llapa chay maquinachakunata lliw churaparusunchik llaqtan llaqtan. Argentina va a ser última tecnologiawan modernizasqa. Pero ichaqa llapa litioykita ñuqa apakusaq. Ama llaqta cuenta qukunanpaq, ahí está, toma tu sencillito, toma tu propinita, chay regalías nisqan Aw chay canon sobre canon nisqan chayta no sé Argentina cobranchu imaynas, pero chaynata hina qunqa riki. Toma tu centavito nispa. Qawachkanchik eloy musuq qurinchik mana llapa litionchik apakusqanmanta ahí está tantos millones ya ves inversión. Pero chiqaptapuniqa chay dejasqanqa sapa pachakmanta huk sulchallantaq. Chaynas wawqillakuna Perú suyupi chaynata dejanku. Sapa pachak apakusqankumanta huk sulchallanta dejanku. Y mana ni diezmollanpas kanchu. Diezmonta dejanmanku ya más o menos kanman. Rantiwan aunque sea huk centavochallatapas pagaspa apakunmanku, hinaptinqa ya kachkanñam chay centavollapas niswan riki. Rantipaqmi apachkanku nispa niswan kunanqa mana rantipaqchu, sino chay cuento de concesión huk rimaykunawan, adjudicación, concesión chayna rimaykunawan riki apakunku y nadachata qullqichata dejachaykunku, aunque ñuqanchikpaq nadachaya riki, estadopaq nadachaya, pero ñuqanchikpaq quizás ñuqallaypaq sapallaypaq chay qullqiqa riki achkasu riki, qam sapallaykipaq achkasu, pero sapallaykipaq sapallaypaqchuma chay qullqi, sino estadopaqmi. Estadopiqa kakuchkan tantos millones de trabajadores, kachkan tantos miles de obras o cientos de obras, chayñataq riki tantos cientos de instituciones, chaykunapi llapa trabajaqkuna pagana, mantenina, hinaptinqa chay qullqiqa imanmanpas haypanchu. Huk runallapaqa o iskay kimsa runallapaqa uf chay qullqiqa millones millones ya rikurikurun. Pero chaqay nichkaykichik sapa pachakmantas 50 centamuchan utaq huk huk sulchallanta dejan chay pacha suwakuna. Chayna wawqillakuna panikuna. Así que ya sabemos por qué Estados Unidos Maduro perderonmi, frauderonmi, kaynaron wakna, más bien presochamusunchik, watuchamusunchik nispa rimakachan imaynanpitaq chay petróleo rayku. Porque sichum lograronqa chaynakunata ruraspa hinaspaqa chaqa nichkaykichikña chay presidentenmantami de frente mañaykunqa. A ver, señor presidente, yaqa palaciopi tiyaykachikiku, ahora firmaykuy llapa papelta ya. Entregawayku llapa imaykitapas. Pero ama cuenta qukunankupaq aytaq concesión o ima sutiwanpas adjudicación, aunque adjudicaciontaqa manam utilizankuchu, mastaq utilizanku concesiones. Chay concesionkunawan ya entregaykuway llapachanta, ñuqaykuña apakusaqku, qipikusaqku, ya ama llaqta cuenta qukunanpaq chiki dejachasaqku as sencilluchata, as propinachata, y chaywan gobierno kawsakunki riki. Chaynam wak Argentinapi, chaynam kay Perupi, y chaynam llaqtakunapi. Único Venezuelallapim chay llapa imankunapas kikin venezolano llaqtaman pertenecen, Venezuela llaqtaman. Pero wakpipas kansa corrupción, riki, corrupcionpitaqma chay as qullqi llaqtapas gastakunku, pero astawanqa mana llumpay qullqi kanchu porque chay a tanto tanto petroleota riki controlasqachallata rantikuchkanku. Incluso total prohibido karqa, mana ni huk galontapas rantikuyta atirqakuchu. Pero kunankunaqa anchakuchkanku, pero Estados Unidos permitirqa riki, permitiykuya elecciones kananta rantichakunkichik nispa riki. Estados Unidos engañaypaq engañarqa riki, y huknin vivoñataq riki mana engañachikunchu, astawanqa kaqlla ganaronmi Maduro nispa decretaykurunku riki, willakaykaramunku. Chayna wawqillaykuna, bien, tukupananchikpaq kay partemanta rimay tukupananchikpaq kay gobierno peruano imanintaq chaymanta. Primer Adrianzen, kay primer ministro Gustavo Adrianzen nin riki, wak Venezuelapim kachkan llaqta masinchikkuna, paykunata chiki yanapana kanqa kay Perú llaqtamanta. Hampukuyta munaptinku hampukunankupaq o hinallapi kaptinkuqa riki imaynatapas yanapasunchik, seguramente bonotachu imataya mandanqakupas riki wak llaqta masinchikkunaman o Venezuela lawpi tarikuqkunapaq. Mientras mama Boluarte kaynata riki nin, kachunya riki respeto chay elecciones nisqan, ganarqaqa riki chay hukninmiki manamiki Madurochu nispakuna rimakachan. Ayata misti rimaychapi niykusunchik riki. Lo que impera es el respeto a aquella voluntad que cada ciudadano venezolano expresado en fiesta democrática del 28 de julio, donde han ido a emitir su voto para determinar un nuevo periodo a su presidente. Y ese respeto es lo que exigimos a Venezuela, exigichkanku Venezuelata. Pero kaywanqa ima nichkantaq mana sutinta churaspapas respetayá manam qamchu Maduro ganarqanki hukninmi ganarurqaqa nispami nichkan cuenta qukuqpaqqa. Porque Maduroman sayapakun hinaspa huk chuy ninman chaynapata. Felicito señor Maduro por haber ganado las elecciones, presidente kaptiki imallatapas rurarisunchik nispami ninman. Pero mana chaytaqa ninchu, mana chaytaqa ninchu. Astawanqa kaypinchika respetoya kachun chay eleccionpi ganaqkuna palaciopi tiyakunanpaq. Chaywanqa ima nichkantaq, a ver. Pero kikin mañakun chay respetota, pero payqa mana respetanchu. Pay prometikurqa campañakunapi, incluso tayta Castillowan pay prometikurqa pay ripukuptinqa ñuqapas qhipachantam qatisaq y mayqintapas cumplinchu promesas de campaña. Y mana cumplinchu, pero paymantaqa criticachkan huk gobiernota. Chayqa no sé ima sutitaña churaswanchikpas. Se llama ser hipocresía, hipócrita kay warmi. ¿Ya? Entonces chayna. A ver, kay máquina o celular niriki batería tukuruchkaña carga chaykaramusaq un ratito, un ratito. Chayna riki wawqillaykuna panikuna runakuna manayá qhawakunkuchu kikinkupiqa rikaw hinaspa ninku ya ves respetachunku respetanakuchunku ni kikinqa respetachkanchu. Wakpi kan wañuchinakuy Venezuelapi wañuchinakuy kachkan rikaw wakpi protestakuna kachkan. Ama chaykuna kachunchu nin. Kay Perú suyupiqa facilta wañuykarachirqa paypa contranpi protestaqkunata. Y chayllatam Maduropas rurachkan. Entonces, Perú, un país democrático, con Venezuela, país dictador, con Maduro, Maduro dictador, payqa ari chaynampata ñuqa sutinchari, tayta Madurota, es un dictador, sí. Pero mana diferencia kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Mana diferencia kanchu kay Perúwan Venezuela. Único chay economía chayllapichik chay kaypiqa libre mercado, wakpiñataq gobiernopa controlasqa, chayllachik chay diferencia. Kay protestanki gobiernopa contranpi balata kachaykusunki. Venezuelapi protestanki gobiernopa contranpi balata kachaykusunki. Entonces, ¿qué diferencia hay? Pero kay Perú suyu hina kayta munanku paykuna. Primero, Venezuelapiqa llapa imanpas venezolanokunapa, petróleo, qorin, qullqin, todo está nacionalizado. Ya, pero como sanción kachkan mana riki extranjeroman rantikuyta atinkuchu, hinata riki tumpa wichqasqa watasqa hina kachkan. Mientras kay Perú suyupiqa país democrático, libre, independiente, pero mana imapas ñuqanchikpachu. Kaytaq kachkan ya, qurinchik, qullqinchik, gas, petróleo, riquezas, flora, fauna, montón de cosas, pero todo concesionasqa. Carreteranchikkuna kan concesionasqa, lamar quchanchik kan concesionasqa, minakuna kan concesión, o sea, regalakusqa prácticamente huk law llaqtakunaman. Chaytam Venezuela maskachkan. Chaytam Estados Unidos munan. Madurota hurqurusunchik hinaptin ñuqa dueñoyakuykunanchikpaq nispa y venezolanokunañataq chay cuentota creespanku, sí pues, hay que votar a Maduro, hay que votar a Maduro, Maduro malo, malo, malo. Ay, wawqillaykuna pallaykuna chaynam kay asuntokuna. Bueno, chaykama riki karqa kay tayta namanta rimay, aunque kachkanraq huk rimaycharaq rikaw kay Maduromanta. Último rimay. Kaqlla, porque qayninpa riki, qayninpa domingollatam karqa, hinaptin lunespaqmiki Madurom ganaron a un 80% niykurqa con 51.9% nispa. Y kaqlla kunan publicaykaramun hinaspa imanintaq Maduro ha ganado con 52% de votos. Chay hukninataqmi 43%lla. Pero imanintaq llaqtakuna como Estados Unidos, Argentina, Uruguay y Perú? No, chay hukninmi ganarunqa mana Madurochu. Mama Boluarte imanintaq chay hukninmi ganarunqa mana Madurochu. O sea, es como decir aquí en Perú, ¿no? Keikom ganarunqa manam Castillochu. Por lo tanto, ñuqa Keikopa sutinpi gobernachkani niq hinamiki. Claro pues. ¿Acaso mama Boluartetachu akllarqanchik? Manam. Qatichupan kaspallamiki palaciopiqa tiyachkan. Manachu qatichupan kanman karqa, pipas maypi rikunmanchik karqa qatichupaqa y chay tiyachkanman karqa. Igual Boluartechu kanman karqa o menoschu o maschu, no sé, mana yachanchikchu. Entonces, no hay diferencia entre Venezuela y Perú, wawqillakuna, señores venezolanos, aunque quichuata manapas entendinkichikchu qamkuna, no hay diferencia. Estamos igual que Venezuela, chaytam rimakachaq kay llapa fujimestakuna. Ese Castillo no nos quiere convertir en otra Venezuela, hinaspa kikinkutaqa Venezuelamanqa tikraruwanchikqa. Algunas cosas sea diferente, chay economía libre mercado chaypi diferente, pero manami ñuqanchikpachu, huk extranjerokunapa. Venezuelapiñataq kikinkupa, pero mana riki extranjeromanta atinkuchu rantiyta ni rantipakuyta controlasqa. Kaypiqa manaya riki imapas chayamunman, imapas lluqsinman, pero mana imanchikkunapas ñuqanchikpachu. Qullqinchikpas mana ñuqanchikpachu, quizá makikipi kachkan churakusqayki, ahorrasqayki 10,000, 20,000, tantos, pero manam chay qullqi hampachu. Cualquier momento chay qullqichata imapas necesitaruspayki gastarunki unquypipas a veces aw imapipas ya chay qullqi tukurun, porque hampa kanman hinaptinqa riki chay chiki kanman riki riqueza nisqan riki aw hampaq wiñaypaq wawa churikikunapaq chay herenciatapas dejawaqraq, pero mana hampachu. Ima problemas karunqa, quejanakuychu, rakinakuychu, unquychu imapas, chay qullqiqa ni imanmanpas haypanchu. Entonces esa riqueza no es nuestro. Qurinchik qullqinchik kan, ni huk soltapas merecinchikchu chaymanta. Entonces no hay diferencia, aunque wakiqkuna, no, Maduro es dictador, pero Boluarte también es dictador, pues. ¿Ah? Maduro mana respetanchu eleccionista, Boluarte también no respeta las elecciones. Porque respetanman karqa hinaspaqa riki, no, al, mi papi, mi chulo, mi rey, Castillo, nayqa presidentenchikqa ninmanmi karqa. Ripukun pay ñuqapas ripukusaq nispa rimarqa, hinaspa acaso cumplirunchu chay rimasqanta? Nada, pues, nada. Así que no hay diferencia ñuqamantaqa wawqillaykuna. Y chay chaykama kay Venezuelamanta rimari karqa, chay inteligencia artificialmanta rimarinchik. Pero kay huk rimaychakunata rimachaykusunchiktaq riki apurawllamanña riki aw. Limapim llumpay mirakurun chay wañuchinakuy, asalto, sicariato chaykuna. Kaqayriki kay punchaw pasakusqallan, porque sapa punchaw mana kaypas ni llapanchu kimsachallata churaykamuni. Chunkantinmanta, docenantinmanta chay sasachakuy kaqkunamanta. Porque Limapiqa sapa punchaw tawa pichqa, manam tawa pichqallachu, sino chunkantin, ¿ah? Decenas de asaltos wakiqkunaqa denunciasqa, wakiqkunaqa mana. ¿Ah? Kay sicariato, Limapiqa wañuykarachinku pitapas maytapas alayrichallata, ola de sicariato. Chaqay San Juan Luriganchopi obrerota wañurachinku, o sea, na, chay construccionpi llamkapakuqtaya, wasillanpi. Amiguchankunawan wasinpi rik tiyakuspa parlakuchkarqa, jajaja, jijiji, chaqay wañurachinku wawqillaykuna. Chay Ancón nisqanpi igualito wawqillaykuna. Llapa churinkunapas ñawpaqnin churinkunapas warmichan chaypi amiguchankunapas chaypi kachkan, chaqay ñawpaqninpi wañuykarachinku, balata kachaykachinku, kachaykarinku. Otro, San Martín de Porras, hina Limapi, ingenierapa wasinman yaykurunku suwakuna hinaspa qipirunkunku. Hasta ingeniera cámara seguridad niyuq llapa chay seguruyuqkunaraqma como ingeniero qullqiyuqpa hina. Hasta chaqay carrontapas apakunku. Kay ingeniera riki lluqsisqa chay wasimanta riki ima ruraymanpas riki siempre lluqsichkanchik riki aw. Lluqsirqa wasin sapallan karqa y chayta qhawaykuspanku chaqayllapa imantapas apakapunku hasta carrontapas chay ingenierapata. No hay respeto. Wañuchinakuy, suwakuy, sapa punchaw. Chunkantin wawqillaykuna pachaykuna sapa punchaw. Igual kaqay kaypipas huk construcción civilpi llamkaqta maskasqaku wasinta yaykurullanku hinaspa chaypi tarirusqaku riki warmikunata kimsata. Kimsa warmilla kasqa chaypi, mana chay qhari kasqachu chaypiqa. Seguramente llamkapakuq lluqsirqa, huk lawpichi karqa, o pakakurqachu, no sé imayna, pero mana chaypichu kasqa. Tinsi chay sicariokuna riki rabianwan chay warmikunataña baleaparusqa. Iskay wañurun, hukninñataqsi wañuy patanpi tarikullachkan hospitalpi. Payqa iskaparusqas chay wañuchiqninkunamanta astawanqa balasqa, baleasqa, balap hapisqan. Tinsi kunan hospitalpi kachkan wañuy patanpi. Chay kikinta mana tarinchu, ya, chay warmikunataña, pikunay chay warmi karqa, warminchu karqa, churinkunachu karqa, no sé, mana chay kachkanraqchu rikaw. Chaqay chay huknin riki María Jenny Coras Cuyas Cura, 56 años, 56 años de edad, suegra de Brian Mancilla, suegran kasqa riki aw. Chaynataq riki Cinde Mancilla, 25 años, hermana de Brian Mancilla. Suegranta, hermananta, a ver, otro, Erika Landeo, pareja de Brian Mancilla. Parejanta, hermananta y suegranta balearusqa chay suwakuna por venganza mana kikinta tarispa. Chayna chay sicariato Limapi kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Sapa punchaw urallachu Igual kachkantaq a ver, banda de construcción civil Huachipapi mirakurun. Banda de construcción civil no tiene chay cupukunata riki mañakuni tantotan paganayki, tanto, tanto, tanto. Mana pagaykunkichu, wañuykarachisunki, tú no quieres pagar cupo, no, mana trabajota quwaykuta munankichu, no. Bala. Piu. Pero chaymanta imanintaq gobierno? Tayta Adrianzen leykunata ruwamuchkanku chayraq chay controlanankupaq. Chay crimen organizado contranpi, pero ñataq Congresoqa chay crimen organizadotaqa amaña chayqa delitoñachuqa nimuchkanña. Congresoqa chayna kachkan, leykunata ña aprobaramunkuña. Amaña chay como partidos políticos como Fuerza Popular o wakin partidokuna amaña crimen organizado kananpaq chaykunata aprobaykunku. Si chay partido político ukukunapipas kachkantaq crimen organizado, como el fujimorismo wawqillaykuna pallaykuna. Chay allanamiento nisqantapas Congresoqa ama chaykunata ruwachunkuchu, notificachun primero hinaspaña allanamientota ruwachun. Chaypiqa riki ya pakarunqañam riki chay runakunaqa allanaruwasunchik, pakarusun, chinkarachisunchik. Pero qunqaychallata chay intervención nisqanta ruraspaqa riki tarinkuraqmi ima prueballatapas. Hinaptinqa Congresoqa chay crimen organizado, chay allanamiento nisqankunataqa puchukachichkantaq. Hinaptinqa ima justiciañama, ima allin rurayñama karunqa. Y gobierno nichkan, no, estamos trabajando, no se preocupe, en cualquier momento terminamos con la delincuencia. Chayqa pasakurqa qayna watakunaraq, hinaspa nirqa riki chay Matarola rikaw, chay Matarola, Otarola nirqa, no, tenemos nosotros un plan Boluarte mejor que plan Bukele. May chay plan Boluarte. Emergenciakunamas churankuna riki, emergencia vas todos los distritos tal, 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 sutinchamuspa hasta bombo, platillo tuqyachispankuraq, cohetekunata tuqyachispankuraq, ya ves, emergencia tal llaqta, tal llaqta, chaypim llamkaykunqa policía, militar, marín, llapachallanku, fuerza armada, no sé pikunata llamkachisqakupas, llapachallanku llamkaykurunqa, hinaptinmi chaypi tukurunqa suwa. Tukurunchu suwa chay distritokunapi? Aytapi San Juan Lurigancho, kaykunalla rimachkanchik. Ah, no, este es San Martín Porras, claro, aquí aytapi. Lurigancho rika. Aunque Lurigancho chusikachuqa emergenciapi karqa huknin San huknin Lurigancho maw, iskay Luriganchokuna Limapiqa el otro San Juan Luricancho, el otro es Luricancho Chosica. Ah, pero chay Luricancho, San Juan Luricancho nisqanpi chinkarunchu chay delincuencia, estado de emergencia churarutin, no, chinkanchu hinalla siwanaku, hinalla wañuchinaku, hinalla pandillaku. Entonces, gobierno mana imatapas rurayta atillanchu wawqillaykuna pallaykuna. Estamos así con la delincuencia. Bien, wawqichalay panichalay, chaykamalla riki karqa rimariyninchik kunan kay tutapaq, chaynaqa ripuchakusaq, aviachakusaqñayá. Ah, ah, paqarinkunaña mas willakuykunata qhipirikuykuspa chaykamullachkasaq rikaw. Ah, bien, ah, ripuchakullani, pasachakullani. Gracias uyarisqaykichikmanta rikaw. Asllañam uyarichkankichik kay programakunata porque aburrikurunkichikña rikaw. Kay noticiakuna sapa punchaw chayllamanta rimarqa aburrikunchik ya rikaw, pero yachananchikña kay willakuykunata. Bien. Ah, más, más willakuykuna kachkan, pero hora ya ganawachkanchik, yaqa las 10 maña haypaykuchkan, son casi cuarto para las 10 de la noche. Bien, wawqillaykuna pallaykuna con eso ripuchakusaq riki, casi uyarisqaykichikmanta porque ñawinchayta munachkani siquiera habrá un saludito, algo, nada, pues no, nada. Kanchu imapas. Ah, qayna punchawmi saludito karqa, saluditos a Samuel Arango Abarca, saluditos también para imam kay wayraquchanchikpaq. Ay, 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 kaytaqman churakaramu. Para MP, JMP Lizana, paykunapas saludo rikaw. Bien, con eso se riki, manaña más rimarikanñachu. Ripukullani.